السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Arkanor zobinor Ruáingga báiyain, duniyar kuna kuna izzot sára, hók sára ógiyoi de báiyain, zibá añárar Arkan Ruáingga Salvation Army, Arkanor zobinor mazé fura koumor hókolla bóliyaré lamba thaim lotiyaré de asé, Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkol loiyaré de asé, ar janta sorkar loiyaré de asé, lorai gorí aiyér de báiyaindor torfóttun, zibá 1 tarík lóti Julair ground operation Arkan Ruáingga Salvation Army cúru goijjé, ibár mazé de asé aijja añárar báiyaindor torfóttun de asé tinnúa añárar piyara muhábbator báiyain, sáccaye nizor koumolla zan dito giyé de báiyaindor torfóttu de asé aijja tinnúa báiyain de asé duniyattú bidai loiyé. Duniyattú de asé Allar rastar mazé de asé kurban ói giyé goi mor báiyain, mor zati báiyain. Héndilla de asé aró uggúa bái de asé añárattún mis ói giyé buli hoiyaré uggúa Arkanor zobinor mujahidinor Twitter account-ottú lekí aiccé. Arkanot hótara lorai de asé Arkan Ruáingga Salvation Army de asé cúru gorí diyé mor báiyain. Añárattún ar honó rasta nái yián bade, ziyán añárar adijja nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame gorí accíl, añárattún de asé yián gorí za foribó. Noóile zendilla aijja 75 bosór mula añára de asé duk far, endilla de asé añárattú duk far táa foribó. Sáte sáte de asé mor báiyain, zibá añárar ARSA PRID Twitter account asé, ibáttu de asé naraye takbir, Allahu Akbar buli hoiyaré de asé nara lagai aiccé. Ar de asé yiáno de asé clear gorí aiccé de honnán hén goilé, añára de asé Arkanor zobinor mazé Ruáingga koumor hókolla buli de asé añára añárar zibonoré de asé kurbani dibolla buli hoiyaré Allar rastar mazé de asé añára toiyar ói giyé buli hoiyaré de asé elan gorí aiccé. Zati báiyain, beci zulum háiye de koum báiyain, aijjó de asé añára honnán hók, honnán sóiyi añára forok gorí nofarir de báiyain. Honó rasta no, sirif rasta yián beda asé, asé de. Onora beggúnore añár torfóttu dawot, onora beggúne ek point-or mazé aiyaré zin ói giyé goi, iín bad diyaré de asé ham goró. Ar añárar zin tinnúa báiyain aijja de asé cóhid ói giyé goi, Allah pake ítararé jonnotor Firdous-or mazé zaga nosib gorouk. Ar onora beggúne nomaz fori fori ar Allar rastar mazé añárar mujahidin báiyaindolla dua goríba. Añárar mujahidin báiyaindoré de asé Allaye kamiyab goré, zen kaferoré de asé Allaye de asé mitai fele, añárar báiyaindoré de asé Allaye zen gabi modot lamai de. Alhamdulillah, beca beci de asé Mog bagi zalem terrorist ókkolor de asé añárar nojuwan, añárar bahadur mujahidin báiyaindoré de asé fi nahri jahannam hoó de yián mazé foóñsai diyé mor báiyain. Ahéri cás, ahéri mouka, ek báiyor ek báiye buk fit forok no gorí de asé añára lami zaigói mor báiyain, jihadot lami zaigói. Arkan Ruáingga Salvation Armyr báiyaindolla abar de asé onorare añí onurud gorí de, Arkan Ruáingga Salvation Armyr báiyaindolla onora beca beci dua goríba, onora support goríba, onora de asé mali modot goríba, jani modot goríba. Añára beggúnottú lami aiyaré de asé ek point-or mazé aiyaré de asé añárar hókolla añárattú lora foribó. Añárar de asé honíkka aiyaré de asé hók loi no dibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.